Mokin na naka. Guys, kala ko Kamukit malaki. nakadakdakil ka. Kamo lang nga yan. Yung janitor fish pala. Yung tapa mo dito. Kangalamis. Tumaktak dirnak pa ito na dyanak. Tapos janitor fish kang yayam. Nakabarbaring kwas nakpa ito kinapigsam. Ay hapo aray mo. Ay nakalublubo. Baka may napagalisak pa. Mang Johnny. Okay ko, Mang Johnny. Laki! Janitor fish! Pesti pa ba yan da janitor fish chow? May diyat lakpe, baka niya kuha niya.